Nikijo taa ashe naleng olchirika, keisho iyiook inkishu nikintore oopeny amu ore naari inkang'itie nemikintore. Naa ikijokito ake olchirika ashe naleng, nchoo keponiki intae Enkai nena ninchoo iyiook piingilele iyiook tenkae kata. Naisho ashe naleng olchirika le Pingos amu etaretoko iyiook naleng. Amu eishoo iyiook inkishu taata iyiook nikintore intomonok amu mikiata taa oshi inikintorie. Amu ore oshi iyiook intomonok ormaasai mikiata inkishu nikintore kake kinoto duo taata. Matiaki Enkai pasina ai ntoo iyie esipata. Matiaki laayakitia iyiook metamayiana ntae Enkai. Mishoo ntae inkulie. Matiaki Enkai wou enikitii. Matiaki Enkai pasina ai mikitanana nyoo piisaru nkishu. Matiaki nkishu ang naatoosho iltekei naatoosho enkitati metadua ntomi telala metalaku iloho lenye toombokishi. Mishoo iyiook Enkai esipata. Oldonyo Media, habari karibu nawe. Shirika lisilo la kiserikali lenye makao yake makuu hapa hapa mkoani Arusha, Pingos, limeendelea kuunga mkono jamii zilizoathirika na mabadiliko ya tabia nchi kwa kutoa msaada wa mbuzi 52 kwa kaya 13 katika kijiji cha Esilalei, kata Esilalei, wilayani Monduli, mkoani Arusha. Msaada huo umelenga kusaidia kaya hizo kurejesha maisha yao ya kiuchumi baada ya kukumbwa na athari za ukame na mabadiliko ya tabia nchi yaliyoathiri shughuli zao za kila siku. Akisoma risala kwa niaba ya wananchi, mwenyekiti wa kitongoji cha Esimit, kijiji cha Esilalei na Nyaro Miliangare amesema kuwa jamii ya kijiji hicho inategemea kwa kiasi kikubwa ufugaji wa mifugo kama chanzo kikuu cha maisha yao, hivyo mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha upungufu wa malisho na maji, hali iliyodhoofisha mifugo na kupunguza kipato kwa kaya nyingi. Aidha, wananchi wa kijiji hicho wakiongozwa na akina mama wameishukuru kwa dhati shirika la Pingos kwa msaada huo wa mifugo na wamesema kuwa mbuzi waliokabidhiwa si kwa ajili ya kunywa maziwa pekee, bali ni chachu ya kuwainua kiuchumi, kuongeza kipato za familia na kuwasaidia kujitegemea tena katika maisha yao ya kila siku. Kwa upande wake, Lazaro Laiza kutoka shirika la Pingos ambaye ndiye aliyekabidhi mifugo hao amewasihi wananchi kuhakikisha wanawatunza mbuzi hao na kuwasisitiza kuwa ingawa msaada huo unaweza kuonekana kuwa ni mdogo kwa sasa, lakini ni mkubwa kwa siku za usoni endapo mifugo hao watatunzwa vizuri na kuongezeka. Shirika la Pingos linaendelea kushirikiana na jamii na wadau mbalimbali katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, huku likilenga kuimarisha ustahimilivu wa kaya na kuboresha maisha ya wananchi hasa katika maeneo ya vijijini. Hii ni Oldonyo Media, habari karibu nawe. Risala ya shukrani ya ufugaji wa mbuzi, mpango wa mabadiliko ya tabia ya urejeshaji wa malisho Esilalei. Sisi wananchi wa kitongoji cha Esimiti, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa shirika la Pingos kwa kufika katika jamii yetu kwa wakati mwafaka katika kipindi kigumu kilichosababishwa na ukame uliosababishwa vifo vya mifugo kutokana na ukosefu wa malisho na maji. Jamii yetu inategemea kwa kiasi kikubwa mifugo ya asili ya ufugaji kama chanzo kikuu cha maisha. Imeathirika kwa kiwango kikubwa kijamii na kiuchumi, hali iliyokithiri zaidi ya zinazoongozwa na wanawake na wanaume waliopoteza rasilimali zao za msingi za kujikimu. Kupitia mpango wa Esilalei, mabadiliko ya tabia ya urejeshaji wa malisho, familia 12 zilizoathirika zaidi zimenufaika kwa kukabidhiwa mbuzi za kuanzia kama mtaji wa awali ili kurejesha katika mfumo wa asili wa ufugaji kama njia endelevu ya kujikimu. Imetolewa na jamii ya kitongoji cha Esimiti tarehe 6 Januari 2026. Jina na Nyaro Miliangare, chio mwenyekiti wa kitongoji cha Esimiti. Jina Mshangama Mapi, chio mwanzilishaji wa jamii. Kasha la kitamaduni cha Kimasai kwa mila na desturi za Kimasai. Mbuzi ni uhai, heshima na dhamana ya maisha. Kumpa mtu mbuzi ni kumrudishia uwezo wa kusimama tena na kurejesha matumaini. Ore nanu naa Nomunkai Lenarkauro naihaa ashe naleng olchirika le Pingos amu etaretoko yiok naleng. Mehor iyiok nkishu taata yiok nikintore intomonok ang mikiata toki nikintore. Amu ore oshi yiok intomonok ormaasai mikiata nkishu nikintore kake kinoto duo taata. Nikijoki olchirika oji ole Pingos kijo ashe naleng amu etaretoko yiok. Ore nkishu naihooki naa kaihooki nkishu naihooki paalo aok kule. Amu itiamaki oloro laihooki nepona nena kishu neeku kumok. Ore peebotu lelo oro peitiamaki ntare nitoki opon neeku kumok ometoiu irkulie baalon oitoki aitiamaki nena tare. Metaa kijo ashe naleng amu etaretokito yiok naleng. Ore ng'ole tolameyu netumutateti yiok nkishu. Amu eshomoita nkishu omiting'oki orkujita kake kiata enkare kake iting'oko naake orkujita metaa kiata ina changamoto naleng olameyu. Kake kijo naake ashe naleng amu eetuo aponu aretoki ntae nikiomon ake Enkai peeretoki ake ntae piiretoki ake yiok toonkulie katitin neretoki ake irkulie maasai nijo ake yiok. Ore yiok intomonok ormaasai mikiata dii yiok nkishu nikintore amu aijo ore enkitok nkishu amu meeta nkuna enyenak naterewua tenkang enye. Kake mikietuo duo taata aponu atum nkuna ang netaa yiok kintore. Metaa mihori ninche yiok kintore nkishu. Kitum naleng enyamali naleng amu epuo nkishu amu ing'atiki orkujita metaa ekipuo aikisujaa ildonyio pee kiponu nkishu aponu atum orkujita kipuo apuo ayaki. Akaji Satabirika. Nikijoki olchirika ashe hoo yiok inkishu. Ekijoki ashe naleng. Eretoki yiok entoki sapuk naleng. Amu eneisho naok kule. Nikincho duo oloiro oitiamaki. Najoki ntae ashe naleng. Ore naa taata ng'ole telde ameyu nikasha emurata oonkishu. Ore taata tele naa sapuk emurata oonkishu naleng. Nikijo taa ashe naleng olchirika piisho yiok inkishu nikintore openy amu ore naari inkang'itie nemikintore. Naa ikijokito ake olchirika ashe naleng nchoo ake eponiki intae Enkai nena ninchoo yiok piingilele yiok tenkae kata. Metaa kiata changamoto naleng ontokitin amu ore tenakata emuta ntokitin meeta orkujita enkare ake kiata kake meeta orkujita. Metaa kijo yiok ashe naleng, kijo ashe naleng. Ore intomonok kinoto taata siyiok entoki nikintore. Amu itaretokito duo yiok aisho nena kishu. Netaa nkuna nikintore siyiok adung nikipuo aramat pee eeku kumok peeku entoki nikintorie siyiok. Metaa nena taa changamoto nikijoki naleng olchirika naleng ashe naleng olchirika. Kijoki olchirika naleng ashe. Meshaaki intae Enkai nagolon nitaretie taata yiok nintoki ake aretie yiok likae kekun. Aikipuo aramat. Ore naatoishote nikiok kule. Ore peebulu irbaalon nikintojol ainyang'u nkineji naisho pee kiokie kule. Ore oloro nitiamaki ena kine neyiu irbaalon metaa ina maana enye. Neeku kumok kuna kishu amu eeta oloro lenye. Naa enitoki aitiak lelo baalon nitiamaki ake neyiu nkumok. Ometomorua nitoki aiu irbaalon intare nkulie nitoki ake aiu irkulie oroi aiki ate oitoki ake apon nena kishu. Kiata yiok changamoto intomonok ormaasai amu ore nkishu etii boo meeta entoki nikintore. Ore nkishu naa inaalewa pooki adake pitum kincho orpayian amu mintore mipik akata enkeene pireu osokoni ajo enaai miata ina golon. Olee ake aitore nkishu inonok nikinoto taata eretoto sapuk pee kitum nkuna nikintorie taata siyiok. Amu ore kuna naishoo yiok olchirika naa inoo ntomonok nikintorie amu etaa duo nkuna ang. Kaji Tilikia, kijiji e Simiti. Ore olameyu naleng amu ntokitin nai kuna kumbe ake inasita nkishu. Pooki entoki nitu kimanare enkare amu eetuo apa lewa aitaki iyiook metaa kiata enkare nikiokito. Kake ore nkujit elakua amu ildosere etii netii ele. Neya erishata ilchambai ninye kitii amu ololjeshi ele naa ole Manyara elde. Metaa kake kitii ake amu etumusana ake sii etiiki. Ee ore kuna kineji ai kijo ninye ashe. Amu ore peelotu ele muradi naa teldo hani eton naiput taa orpayian ele nayieyio olduani neponunui taa asir iyiok. Naa ekijo ashe naleng amu ore lelo tung'anak apa otisira iltung'anak lemeeta menat. Kejo taa apa ninye nanu eiula maata enkayioni naifaulu nemaata entoki tukul naisomeshie pii. Neeku naa alo ajo etejo orpayian midimakinoyu. Metaa nejia taa ikununo. Eretoki ake yiok naa aretoki toi kuna olonyor Enkai amu maa keramati tooshi. Enitum toi nabo piramat neeku nebaiki enaa kuna nairragita tene. Enikiretoki Enkai. Ore pee iruko Enkai aya meeta entoki nemeya. Kake Enkai aikesaki ajoki miya, elo ake ajoki ashe naleng. Ajoki metaretoki ake ntae Enkai tukul ake aigil. Emaishoo taaduo Enkai enashe amu kingil aaponu aatumo olapa tung'anak likintara aatumore naa tene. Naa ina olong taata kibayioro o kuna noo yiok. Kingiligila naleng ene iyiook etaa naa oltasat telde oshiake kineputa. Amu ore taa apa ele muradi pee kiyau naa ninye ipira Enkai duo nayewuo autaki naa ntae ele tung'ani. Metaa ore taa sinche inchukuru iyiook enchukuru elde apa. Amu ketii ake apa kiyioloro ontae. Nikijoki Enkai enashe. Ore taatoi aikintanapaa nkishu amu ekindim naa duake nai aetu atukurtai metii enkitanapata aikintanapaa. Amu ore mpaka maetu adol intae naelewa apa payiolo ntae ajo irara menat. Naa ninye oyiolo ntae irkitaritin duo lele kung'u naa lititi. Nikiomon duo ajo ore mpaka maetu ene pee kiponu atumo naa Enkai naitutumo iyiook. Ore ena kinyi nikinoto mekijoito ng'ole siyiok esieku mainoto taata te kuna olong'i. Amu ore oshiake mbarakinot duo emanari nelo ainepu naa ilarin imiet ilo alo amanaa ayaki iltung'anak enapa niaidio. Etaa supat Enkai amu itu kimanaa olapa nkolong'i dorropu kuna amu mayiolo enaa siku sita kietuo ene nikiponu aidip ele zoezi siku ya nane. Emidol ajo Enkai naasisho naomon duo nanu ajo emaisho ena kinyi nikinoto emaapiti aibung aanyok aenikino amu Enkai naishorua. Metaa ore nanu pemaya enkata, aomonu ajo ematonyok aapuo aibung nemekimenu amu ninye kinoto.